Topa in ah a dam lote zong damna hong pia in ah, a na khawng i om le zong tuate zong damna hong pia lai dingin, bek tham lo in ah tuni-in zong eite online pan hi ta leh, hih tengah a om theite hi ta leh, Topa biakhawm thei ding, Topa maipha a zong thei ding, Topa thute kikumkhawm thei dingin ah, hun nuam hun pha hong ngahsakin i nuntakna hute mah hong kawm to lai hi. I biak Pasian in minthanna, pahtawina, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni i kikup khopkhop dingin ah bang deih ka hi hiam cih leh, Efesa lian 4, Efesa lian 4 a neu 6na le 7na. Tua khit ciang Efesa lian 4 mah ahi, a neu 16na. Tua teng kikup khop dingin ah ka hong teel hi. Efesa lian 4 a neu 6na le 7na sim hi lehang bang na ci hiam cih leh, mi khempeuh Pa ahi Pasian khat bek om a, mi khempeuh Topa hi-in, na khempeuh hih kimin mun cih tengah a om hi. Ahi zongin eite khempeuh in Khrist hong piakna tawh kizui-in siamna a tuam khat ciat i ngah hi, ci. Khatvei hong sim lai ning ei. Mi khempeuh Pa ahi Pasian khat bek om a, mi khempeuh Topa hi-in, na khempeuh hih kimin mun cih tengah a om hi. Ahi zongin eite khempeuh in Khrist hong piakna tawh kizui-in siamna a tuam khat ciat i ngah hi. A neu 16na. A neu 16na, ama ukna mangin pumpi na a tuamtuamte a kituak takin kizom a, amaute limtakin a kizom diamdiamna hangin pumpi pen pum khat a suak thei hi. Pumpi na a tuamtuamte in amau sep ding ciat hoihtakin a sep uh ciangin, itna hangin pumpi khangin a cingtak a suak thei hi. I simkhiat Topa kammal tuni-in a za a ngai mimal khat kim ciat a ding a thakin Topa i hopihna hong ngahsak ngiat ta hen. Topa kammalte genkhia ding hih manin ah ki-apna khat nei phot ni. Itna sangpen tawh kote nuntakna hong cing kem a vanglian kong biak uh Topa Pasian, lungdamin na min siangtho kong phat uh hi. A vanglian Pasian nangmah na hi a, tote Topa, kumpite kumpi nangmah kong biak uh hi tuni-in. Topa Pasian na kammalte Topa, tuni-in ka genkhiatna ding khempeuh ah na tanu kam le mukte hong zang inla, a za a ngaite a dingin Topa aw, nangma hoihna ka muhna uh, nangma thu sungah bulkip ka hong khak semsemna uh leh nang lo ngal Pasian dang peuhmah om lohnate Topa a telkim ciat dingin mimal khat kim ciat lungsim ngaihsutnate thupha hong pia ta in. Ka lungsim ka ngaihsutna genkhia ding ka kam ka mukte a kisam thute hong pholak inla, a kisam lote mah zong Topa nangmah in hong hepkhiatsak ta in. Jesu khat bek min suangin kong ki-ap uh hi, hong sang in Topa le ka Pasian aw. Amen. Tuni-in ah bang thulu i kikupkhop dingin ah bang thulu hong teel ka hi hiam cih leh, a cingtak siamna cih thulu hong teel hi ing. Hih i thulu in ah a cingtak siamna ci-in ah kong teelna tawh kizui in ah i Lai Siangtho i simna ah en hi lehang, a masa i simna pen ah bang om hiam cih leh, mi khempeuh ahi Pasian, mi khempeuh Pa ahi Pasian khat bek om a ci mate. Mi khempeuh i Pa ahi Pasian khat bek om a, mi khempeuh Topa hi-in, mi khempeuh i Topa hi-in, na khempeuh hih kimin mun citeng ah om hi. Ahi zongin, mete, ahi zongin eite khempeuh in Khrist hong piakna tawh kizui-in siamna a tuam khat ciat i ngah hi. Tua ahih manin, hih hi a nuai-a simsuk nawn kei ni na, siamna khat tuak i nei hi ci. Tua a nuai-a simsuk hi lehang, tua siamnate pen hih tengah na kigelh kim den hi. Ahi zongin ah tunin ka gen nop in mah bang hiam cih leh, Pasian i hong piak siamna, Pasian i hong piak siamna i cih ciangin ah, hih mun santakah i Lai Siangtho in ah Pasian in mi khat tungta ah siamna pia cih pen kimu thei. Tua hih siamna i cih tak ciangin ah, hih ka thulu in ah a cingtak siamna ci, mi tampi takte in ah siamna nei kawikawi mah inteh, ahi hangin ah Pasian i, hih i Lai Siangtho in a cingtak siamna a cih bang ahi hiam cih kikumsukin hi lehang, lungngai khawmin hi lehang, bang om hiam cih leh, siamna i cih tak ciangin ah Pasian hong piak mihing nidangin ah zong gen ngei thei mah ing. Ahi zongin ah mihing khat a hong piansak pen, Pasian in mihing khat a hong piansakna le ei bek lian pen, ei leitungah ei bek lian mah kihi pah hi. Ei ciangah mi nausuak khat i muh tak ciangin ah, hih nausuak pen mithak hong suak hi. Mithak suakin tua leitungah amah bang pen piang nai vet lo ahih ciangah tua pen hong pian kik tak, hong pian tak ciang tua amah bang lian bek mi a om hi pan. Tulaitakin zong nang pen nang bek lian hi thei in ah, kei pen kei bek lian kihi thei in ah, tua i Pasian i hong piak siamna pen zong nang i ngah siamna mah, nang bek mah in ah a ngahna na hi hi cih pen a masa in ah i kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin ah a khatna bang gen nuam ka hi hiam cih leh, tua siamna pen en nang bangci theihtheih ding i hi hiam mete? Tua siamna, Pasian hong piak siamna, i Lai Siangtho in pen mi khat sim a siamna khat tek pia ci ahih leh, tuni in eite in i siamna i thei hiam mete? Eite in ah i siamna i thei hiam? Nang le kei in ah i siamna i thei hiam? Tua i siamna pen bangci tel theih ding? Ya. Bangci tel thei mawk ding? Pasian hong piak, Pasian in bel siamna khat teng pia ci mawk ahi ve. Tua ciangah tua i siamna in bangci theih theih ding? Tua theih lopi in ah a cingtak siamna bangci ngah theih mawk ding? Tua ahih manin ah tua i siamna pen bangci theih theih ding hiam cih leh, a masa in ah, sepkhiatna, mete, sepkhiatna, kihelkhiatna tawh tua siamna i zon kul mawk ahi ve. Pasian siamna, Pasian in siamna hong pia ahih manin ah tua en Topa, ka siamna bang hiam i cih hang, Topa hih hi ci hong khiat vat, hong pia vat ding hi lo ahi ve. Ahi hang Pasian in pen mi khempeuh tua siamna khat tek pia ci mawk a, ci tua pen nei khinkhian cih pen kithei ve sungah. Ei tungah khat pen om khinkhian cih pen kithei. Tua siamna pen i tel theih nadingin ah, kihelna mete, kipiakkhiat kul hi. Tua na kipiakkhiat, mi tua na kihel theih kei leh tua siamna pen a kimuh theih loh ding, a kitheih theih lohna kimu thei hi. Khatvei lai-in ah tai kidemna, mete, hat mahmah tai a kidemna mun khat in ah, mun khat ah tai kidemna om hi ci. Tua hi in ah, tua tai kidemna in ah, a khatna a ngah pa pen bang ci hiam cih leh, a kum pen 47, kum 47 ciangin ah tai kidemna kihel in ah, aman a khatna ngah hi ci ei ve. Tua hih tai kidempa nuntakna en hi lehang, tua i tai kidempa in ah kum 47 ciang a khatna ngah ahih leh, amah pen mihingte pen 47, 50, 60 kim i hih ciang pen a kiamsuk lam manawh pianpian ta i ve maw? Ahih ciangah tua leh ama hat sung teng ci leng, tuat pakin hi leng, kum 25 pan kum 40 kikal pen ama hat mahmah hun sung ahi ve. Ahi zongin ah amah kum 47 a phak ciangah tai kidemna pa huan pain ama siamna bang hun ciang kithei pan? Ama siamna pen kum a kihel ciang mene. Tua tai kidemna ah a kihel ciang, tua tai kidemna a kipiakkhiat ciang pen ama i hatna le ama siamna pen kithei pan ahi ve. Tua ciangah Pasian i hong piak siamna khat tek pen Pasian hong pia khin, i Lai Siangtho in ci khin. Tua ahih leh tua i siamna en i theih theih nading bangci, i kipiakkhiat kul, i kihel kul hi ve. Tua i kipiakkhiat kul, kihel kul ahih ciangah, tua hih ka gentehna hih tai kidempa in ah 47 ciang a khatna ngah hi ci kithei pan hi leh, tua ma in ah aman a kipiak hekhe den hi den leh, ai dia, Tua mah in ah amah a kipia khit in ah, a kum hat lai in ah, a hat kal lai in ah, 25 panin ah bang ei i tuahsakna hi leh, tua kikal sung tengah amah na kipiakhia hi zen leh, tua 47 a khatna ngah sang tua hun sung teng ama i nasepna, ama i siamna pen tampi tampi taka aman na metsak dingin, na ngahsak dingin, ama i hatna pen mi tampi takten zong a na mu ding na na hi ve. Tua ahih cianga hih Pasian hong piak siamna i theihtheih nadinga bang a masa penpen in ah, sepkhiat kul, kihel kul, pusuak khiat kul, mate, mi tawh zong i kizop theih kul. Efesa a lian 5 a neu 17na ah bang na ci hiam cih leh, tua ahih manin, mate, hai om mawk kei unla, Topa in bang sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un ci. Topa in bang sem ding, Topa i hong piak nang, hong siamna pen, mate, Topa i hong piak siamna pen bang ahi hiam, bang semna Pasian hong pia hiam ci-in ah kan un. Topa i hong piak siamna pen bang ahi hiam ci-in ah, bang sem ding deih hiam ci-in kan un. Hai om mawk kei un ci, kan ding. Topa kei nong piak siamna in bang ahi hiam ci, ei i kipiakkhiat kul, i kizatkhiat kul, i kihelkhiat kul. Tua panin ah i Pasian i hong piak siamna pen mukhia thei pan ding, zangkhia thei pan ding hi hang ci-in ah, thu masa in ah gen nuam ing. Tua khit ciangin ah thu nihna bang gen nuam ka hi hiam cih leh, ei le ei i kitheihna. Ei le ei kitheih kul e. Ei le ei, kei pen bang mi bang sa ka hi hiam cih pen kitheih mahmah kul e. Bang hang hiam cih kei pen a pualam mi ka hi hiam, a kile a sunglam mi ka hi hiam cih khawng zong kitheih kul e. Bang sem leng ken, bang sem leng hoih ding ahi hiam? Kei bang hun tengah kei no suak a, bang hun tengah Topa in kei a dingin ah hong honsak ahi hiam cih khawng zong ei le ei kitel kul e. Tua ciang mi khawng tawh zong a kithuah thei mi maw, a kile kei bek nuam a sa mi maw cih khawng zong i kitel kul. Tua ahih manin ah pawlkhatte bang le mi tawh lawm mah a ngai ngaungau, mi khawng mah tawh om khawmkhawm leng nuam a sa mi ki-om. Pawlkhatte leuleu ciang ei bek zong phamawh a sa lo, lungngai om hithiat mi zong ki-om. Tua ciangah ei dinmun ei le ei pen i kitheih kul. Pawlkhatte leuleu ciangin ah, kimawlna lamah zong nuam a sa zong ki-om. Pawlkhatte leuleu ciangin ah lai simsim zong nuam a sa om. Kei bang munah nuamsa ka hi hiam cih khawng zong i tel, i kitel kul. Tua ciangah nang pen, kei pen i kitel mahmah kei leh, mi in ei hong thei ketel ding hi lo. Ei bek ei lungsim puakzia le, ei i utzia le, ei i omzia pen, ei bekin kithei penpen e maw? Kithei penpen, ei mahmah kitel penpen hi ve. Tua mah bangin i kitelna pen koi ciang kitel i hi hiam mate? Kei pen bang munah Topa nong deih hiam cih zong i kitel kul hi. Hih bang mun tawh en leng ut ka hi hiam cih leh, Matthai le 25 a neu 14 pan 29na sungah hih sum tawh thugentehna, sum tawh thugentehna tawh gen nuam ing. Simin hi lehang, Matthai lian 25 a neu 14. Matthai lian 25:14na sungah bang na ci hiam cih leh, inn panin khualzin dingin a paikhia mipa tawh zong kibang hi ci. Amah in ci, a nasemte samin a neihsa teng a nasemte kep dingin a ap hi ci. Amau sepna tawh kizui-in khat tungah, mate, tengah, amau sepna hi kei, amau siamna tawh kizui-in khat tungah 5000, khat tungah 2000, khat tungah 1000 a ap khit ciangin a zinkhia hi ci. 5000 a ngahpa in sumbawlna in zang pah a, a me 5000 mah a ngah thuah hi ci. 2000 a ngahpa in zong a me 2000 mah a ngah thuah hi ci. Ahi zongin 1000 a ngahpa in lei sung to-in a topa sum a selcip hi ci. Hun sawtpi khit ciangin tua nasemte topa hong ciah kik a, a nasemte tawh a sum thu a siangsak uh hi. 5,000 a ngahpa in a dang 5,000 mah hong tawi-in, Topa aw, kei tungah 5,000 nong ap hi. Hih lai-ah 5,000 mah ka metsak hi, hong cih ciangin a topa in, Hoih mahmah hi, a hoih a citak nasempa aw, a tawmno na zekna ah siam na hih manin a tampi tak ka hong zeksak ding hi. Hong pai in, kei tawh nuamsa khawm ni, a ci hi. Tua ciangin 2,000 a ngahpa zong hong pai-in, Topa aw, kei tungah 2,000 nong ap hi. Hih lai-ah 2,000 mah ka na metsak hi, hong cih ciangin a topa in, Hoih mahmah hi, a hoih a citak nasempa aw, a tawmno na zekna ah siam na hih manin a tampi tak ka hong zeksak ding hi. Hong pai in, kei tawh nuamsa khawm ni, ci hi. 1,000 a ngahpa zong hong pai-in, Topa aw, nang pen na sep loh, na bawl loh napi-ah na a deih mi ngen hak mahmah na hihna ka hong thei hi. Tua ahih manin ka hong kihta a, lei sungah na sum 1,000 ka selcip hi. Tu-in hih lai-ah na sum zah mah om hi, a hong cih ciangin a topa in, A hoih lo a thadah nasempa aw, ka sep loh, ka bawl loh napi ka deihlam hong thei na hih leh sumkholna ah ka sum na koihsak lecin hoih ding hi. Tua ahih leh tu-in, tua ka hong tun kik ciangin a bulpi le a met ka ngahkhawm ding hi. Tua ahih manin ama tung panin a 1,000 kila laksak unla, 10,000 a neipa tungah pia thuah un, ci mawk ahi. Hih Lai Siangtho ka sim tak ciangin ah tampi tak kimu thei. Thungentehna zong hih sum tawh thungentehna ci ne, hih mun santakah en hi lehang, mi 5,000 a piak khat om ahi ve maw? A topa in 2,000 a piak khat om ahi ve. 1,000 a piak khat om ahi ve. Hih san mun takah ka et tak ciangin ah, en khawm hi leh, lungngai khawm hi lehang, Pasian in pen mihing kim tungah hong piak dan pen khat tek khat tek om ahi ve maw? Khat tek om ahi zongin ah, tua khat tek pen pawlkhat ah bel pilna lam zong hi thei, pawlkhat ah siamna zong hi thei, pawlkhat ah pen a tuamtuam mate, hih theihna tuamtuam zong Pasian in hong pia thei. Tua ciangah tua 5,000 hong pia leh 2,000 hong pia pa ten tha ka ngah mahmah leh i lungngaih khop ding ka theih mahmah. Mihing hih leitungah i nuntak sungah hih 5,000 pen Pasian in bang ci a leh, a neu no ah na zekna, zek siam na hih man a tampi na zek kha ding hi ci. Hih nu, hih mun santakah bang ngen nuam ka ciang hiam cih leh, Pasian in pen maw, a sang a koih zong om, a lai a koih zong om, a niam a koih zong om ahi. Tua pen Pasian in hong koih ahi cih theih om lo. Pasian hong koih nana e tua pen. Tun gentehna lasa siamte bang hi leh, a suro zong om ahi ve. Tua ciangah hih banga la khawng zong, a om mun tuakah zong a sa ziau zong om. Tua khit ciangah inn khawngah zong a sa hithiat zong om ahi ve. Pasian in hong piakna pen ahi dimdiam a hong piak in, amah hong pia hi mawk ahih ciangah ei cih theih om lo, amah hong piak bang. Ahi hang tua hong piakna tungtawn a en pen i metsuah theih ding thupi hi ziau. Tua hong piakna pil pha deuh, a lai hi a niam hi, tuate sangin ah kei bang ciangah hong koih, tua tawh tua i hong piak Pasian i hong piak siamna le Pasian i hong piak pilnate ahi zongin, Pasian i hong piak hih theihna ciangciang pen tua i metsak ding, tua pen Pasian deihna ahihna hih mun panin ah kimu thei hi. Tua ahih manin leitung ahih manin ah khatvei teh mi a pil penpente khawng zong mihing i hihna tawh ki-eng thei mate. Tua khit ciangin ah mi khawng a bangmah hi lo i hih ni ahi pian khawngte zong kiniam uh kha mawkmawk thei. Ahi ciang a om theite zong, aw, hi thei maw, hi ciang maw kici kha thei. Te khat veve i lungsim sungah bang om thei hiam cih leh, a ka lei sei, kei bangmah ka hih lohpi khawng zong kici kha mawkmawk thei. Hi lo hi. Tunin bangmah hi lote mah Topan bangmah hi lo ci ken, siamna khat hong guan hi. Tua i siamna pen a zangkhia nai lo, a tel nai lo kihi kha thei, kihi kha zaw ding hi. Tua Pasian ka pia khin ci mawk a, Lai Siangtho in siamna khat ciat ka pia khin ci. Ei pen ka gensa mah bangin ah gen kik leng mihing khat in ah ei hihna bek mah kihi thei ahi zong hih thitha hong tung khat pen mete amah deih loh penin in bang lo khat hong hi leh ama sa thu khat kiom thei napi in amah pen hi thei nawn lo i cianga ei hihna Pasian in hong piak siamna pen Pasian in bangci a metsak dinga hong deih. I hihna tantan, mete, ei hihna tantan, ei i siamna tantan, i hih hih zawh tantan, i pilna le i pilna a sanna zui, mete, a san zawh kei le a san loh zawhna zui, a niam pen in mun i loh tuate ka gen nopin a sang, a niamte, a laite thupi lo hi cihna hi lo napi in Pasian in hong piakna zah pen i metkhiatsak ding, i punkhiatsak ding, tua pen Pasian deihna. Hih Lai Siangtho in ah bangci Pasian i a kam hi a thugentehna in bangci hiam cih leh 5000 a piapa pen 5000 mah metlawh ahi ve maw? 5000 mah metlawh in ah, ahi hangin ah hih 5000 pen a metlawh ciangin ah bangci hiam cih leh a tawmno na zekna ah siam na hih manin a tampi tak ka hong zeksak ding hi. Hong pai in, kei tawh nuamsa khawm ning ci ve maw? Tua khit ciangin ah 2000 a zekpa zong hoih mahmah hi, a hoih a citak nasempa aw, a tawmno na zekna ah siam na hih manin a tampi tak ka hong zeksak ding hi. Hong pai in, kei tawh nuamsa khawm ni mah ci ve. A tam pen bek ci lo, a tam pen a met, a ngah tam pen pen bek ci lo. Mete, 2000 a metsakpa zong a topa in 2000 pia i ciangah tua 2000 mah metsak e. A topa in 5000 pia i ciangah tua 5000 mah metsak e. Tua i ciangah hong piak, Pasian hong piak siamna in ah, Pasian hong piak thupha in ah, nang le tungah tua siamna in tam e, siam keng e, tawm e, mete, hi zo lo in ah hong piak tungtawn ah i metsak ding, tua i metsakna in a topa i a genna kibang ai, nang tawh i nuamsa khawm ni a ci kibang e. I nuntakna sungah mihingte in ah, mete, khat veivei teh mi lak khawng kei bangmah thei keng i ci hang maw? Pasian in hong piak letsong siamna om in tua a zangkhia nai lo khawng kihi mai thei. Hong pia khin ci mawk ai cia en a zangkhia thei in hih 1000 met, 1000 a piapa bang khawng a leisung a selcip. Pasian hong pia lo hi lo ai ve, i selcip e. Zangkhia lo e, ei kihelkhia lo e, piakhia lo e. Tua ciangah bangci leisung a selcip, kuamah hong muhsak lo ven bangci ding. Tua ahih manin i nuntakna sungah ki-en pha hi lehang mete, Pasian hong pia khin hi. Tua hong piak siamna, tua hong piak thuphate in ah zat siam ding, metbawl ding, Topa i, Topa i deih ahihna mete, hih Lai Siangtho tungtawn in ah kimukhia thei hi. Tua ahih manin ah tuni nang le kei e leh tua hong piak thuphate metsak khin i leh, hong piak siamnate, hong piak siamnate zangkhia tawh, a zangkhia nai lo tawh, a mu nai lo tawh zong kiom thei. Ahi zongin tu laitak zangkhia khin i hih leh a cingtak siamna i cih koi a om ding? Tua a lawhcing mahmahte maw a cingtak siamna? Tua leh tu laitakin ah mete, ei sung bang hi leh, ei sung hi ta leh, a mun dang hi ta leh, en hi leh ham. Mi i et tak ciangin ah tu laitak nunglam teng bang hi leh idol pawh mahmah ve. Kuan a ngah, Esther in ngah. Tua leh ama siamna pen a cingtak siamna i ci thei diam? Tua leh tua lasa ngei lo ho khat pen, mete, lasa ngei lo khat pen inn ah a sa lingleng khat e leh tua zong e a cingtak siamna i ci thei diam? Tua leh a cingtak siamna i cih theih nading bang om? Tuate i ci thei tam? Biakinn sungah e leh a sila a sa den, Pasian min phat dente a cingtak siamna, aman ama i Pasian hong a piak siamna pen a cingtak siamna hi i ci thei diam? Ci ka lungsimah hong om mahmah. Tua leh a cingtak siamna, Pasian i a cingtak siamna i Lai Siangtho sungah en hi lehang, dena i sim maksakna ah hong sim kik hi leng, thupi sa mahmah in sim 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 kai ve. Sim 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 in ka lungsim ah khoih kha mahmah hi. Aw, mihingte i tehna le Pasian i tehna pen kibang lo kha ding ahi ve maw cih pen thak phawk mahmah kai ve. Le i Lai Siangtho simna dena a lian 4, a neu 16na ah, tua kikal ah zong mene, tua kikal ah hih a lian 4na dena i simna a nuai ah, tua ahih manin Lai Siangtho sungah cih a nuai ah teng no zong na sim leu cin Pasian hong piak siamna om ahi ve. Tua nuai ah a kigelh e. Tua kong sim ding pen tua nuai ah a kigelh. Ve maw? Tua lian a lak ahi lohna kong genna hi. Bang ci hiam cih leh, ama ukna mangin pumpi na a tuamtuamte a kituak takin kizom a ci maw? Amaute limtakin a kizop diamdiamna hangin pumpi pen pum khat a suak thei hi. Pumpi na tuamtuamte in amau sep ding ciat hoihtakin a sep uh ciangin ci. Tengah bang ci, a sep uh ciangin pumpi khangin ci vet lo. Ei sep ding ciat i sep ciangin pumpi khangin a ci vet lo hi tengah maw, bang ci, itna hangin pumpi khangin a cingtak a suak thei hi ci. Halleluiah. Hi ve thupi ka sak. Hih pen sim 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 e ken. Bang hang itna hangin i pumpi pen ngaihsun ve vua. I khut in i khut sep man sem lel hen la, mene, i khe in i khe sep sem hen la, ei i sep ciat hih i pumpi sem leh ahi lel hi lo maw? Ahi hang i Lai Siangtho in bang ci, itna hangin pumpi khangin ci se ve. Tua pen e ve kei tha ngah ci tak a tha ngah e. Ei sep ding ciat sem ding hi khin lo hi. Tua ciangah a cingtak siamna koi ah om? A cingtak siamna i cih, a lawhcing siamna, a picingte siamna i cih koi ah om? Hih munah itna hangin pumpi khan a cingtak suak thei pan ci ven. Koi ah om? Itna sungah om hi ven. Tua itna bek in ah hih lawhcinna, cingtakna pen ngah thei bek hi mawk ahi ve. Ei i pum, i siamna den a i genkhiat bek, i siamna pen kipiakkhiat kul ahi a, tua i kipiakkhiat gawp tawh pen hong hi thei khin lo ahihna, Pasian bek in ah tua hong lawhcingsak thei ahihna hih mun panin ah mukhia thei. Hih itna i cih ciangin tu laitak khuahun pen sia mahmah hi. Thusia la sia bekbek, thu khat ngai leng pen ngalngim bekbek nam. Ngam khat le ngam khat kido ding khawng ahi kei leh, mene, khat le khat ki-elna ahi zongin bek thom lo in ah, tu laitak hi leh i natna, i pul natna hang bek zong lungngai khawm hi lehang, kei ka lungngaih tak ciangin, khat veivei teh thu ngenin ka om tak ciangin ah ka lungsim sungah hih leitungah itna koi ah om hiam ci-in ah ka ngaihsun hi. Ute naute, itna i cih koi ah om mawk hiam? Itna i cih koi ah om? Mi khat innkuan sung na leng ah zong maw, a pusuak khat i om leh i tun ciang i kikawi pah hiam? Cihnopna in ah mihingte ki-itna ahi zongin ah, Pasian hong itnate ahi zongin ah, ka ngaihsutsut takte itna koi ah om mawk? Tuni itna koi ah om mawk hiam? Ngam khat le ngam khat kido in, ngam khat le ngam khat kikap in, ngam khat le ngam khat bek in i Kawlngam bek zong kikap in a om. Koi ah itna om mawk hiam? Tua leh hih i Lai Siangtho in ah itna hangin pumpi kha a cingtak suak thei bek ci maw? Tua leh itna koi ah om maw? Ute naute, i nuntakna sungah maw, i nuntakna sungah itna i cih leitungah hong it penpen i nute ahi, a Ahi a, ahi zongin tua i nute in zong ama sung pan a piang tate uh mangngilh thei ahi. Tua leh itna koi a om mawk? Itna i cih koi a om mawk ding? Ka lungsim khoih kha mah. Ute naute, i nuntakna sungah maw, i nu i pa tung pan zong mi khat le khat kibang lo i hi. I nung thute zong kibang lo, i phulkhak thu zong kibang lo. Tua ahih manin nu le pa tung panin ah itna ngah a kisa lo. U le nau tung pan itna ngah a kisa lo. Lawm le ngual tung pan itna ngah a kisa lo. Kim le paam pan itna a kingah a kisa lo mi kiom thei. Itna kingah na kisak lo hun laitakin zong, tua hun ciangin kei hong it ding koi a om hiam ci-in ah na zon hun hong om hi. I zon hun hong om thei. Tua hun ciang koi ah kei hong it ding om hiam? Kei koi ah kei hong pom zo hong it taktak koi om hiam ci i zon laitakin, i Pasian in, ka ta aw, nang kong it hi. Nang kong it hi, hong ci ngeungeu i Pasian ahi hi. Amen. Amen. Tua bek tham loin mite in mawhsakna, kosiatna, elna, langpanna hong bawl hun hong om hi. Leitung ahih manin tuate kithuak thei. Tua hun ciang i Pasian in, ka ta aw, na mawhna kong maisak hi. Hong ciah in, ka ta aw, na mawhna kong maisak hi. Ken nang kong it hi, hong ci ngeungeu i Pasian hi. Amen. Tua bek tham loin ah mite in pawl ding hong deih nawn loh hun, mite in ah kihopih ding na leng zong, kithuahpih ding na leng zong hong deih nawn loh hun, mite zahpihna, mite cilphihna, mite tuatcilna, i thuak laitakin zong i Topan, na mawhna kong maisak hi. Kei tawh, kei kiangah hong ciah in, ka ta aw, kong it hi, hong ci ngeungeu i Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in itna ahi i Pasian. Tuni-in mite i simmawhna le mite pampaihna le mite i thusim lohna, zahpihna i thuak hun tak ciang leitung mite in, leitung mite i hih leh leitung paizia in kimawhsakna cih zong om thei lo a, leitung paizia in ahih leh a pilte, a haute, a siamte, lawm le ngual a it a hau tam thei. Ahi zongin nang le kei in khatvei teh tua bangin ah haksat gentheihna i tuak hun takteh i lawm i gual ding, ei lamah hong pang ding kuamah om nawn lo hi. Ei lamah tha hong pia ding kuamah om nawn lo hi. Ei lamah hong panpih ding a om nawn lo hi. Tua hun tak ciangin ah i Pasian in, ka ta hong ciah in, hong ci ngeungeu ahih manin, tuni-in hihte i tuak khak, tu hun laitak bang hileh khuahun sia mahmah ahih manin i tuak khakna i ngen ngam loh thu ahi zong, i ngen ngam thu ahi zong tampi tak om ding hi. Ute naute, hih bang haksatna khawng zong i tuah tak ciangin zong i Topan den a, worship te in lasakna bang, haksatna ka tuah ciang Topa nong nusia hi kei, Topa itna ka theih zawk nading hi ci. Amen. Hihte khempeuh i tuak hunte, i tuak hun tak ciangin zong i Topa hoihna, i Topa hong itna, nu kei, hih leitungah kei hong panpih ding om nawn lo, hong it penpen ding ka up, ka sanggam, ka u, ka nau, ka nu, ka pa na leng in zong kei lamah hong pang nawn lo hi ta maw cih dinmun i tun laitakin, itna na zon laitakin koi a mu na hi hiam? Hih leitung mite tungah a kicing itna, a cingtak itna kingah zo lo a, i Topa Pasian kiang pan bekin ah a cingtak itna I king a ngah pan bek i hi hi. Tua in eite biak Pasian, itna Pasian ahi hi. Amen. I Pasian in itna Pasian hi. I Lai Siangtho ah Pasian in eite hong it masa ahih manin ah, eite in itna i nei thei hi. Eite hanciam ngawp zong hi thei. Tua itna bulpi ahi i Pasian. Itna a kipatkhiatna ahi i Pasian. Itna hong khepkhak, hong khahkhia masa pen ahi i Pasian. Van le lei a bawl Pasian. Tote i Topa, kumpite i kumpi i Pasian. Tua itna a bulpi ahi, tua itna tawh Pasian hong piaksiamnate kalsuan khawm in ah, Pasian hong piak thuphate tua itna Pasian tawh sem khawmin, bawl khawmin hi lehang, tua in a cingtak siamna hong hi ding hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian hong piak siamna, a cingtak siamna i suaksak theih nadingin a masa in ah sepkhiat kul a, kihelkhiat kul a, pankhiat kul a, piakkhiat kul a, i hun, i pumpi piakkhiat kul a. A nihna ah ei le ei i kitheih kul. Ei le ei i kitel kul. Kei bang mun ah Topa'n hong koih ahi hiam? Kei bang ciang hong koih ahi hiam? Tua hong koihna ciang metbawlsak lel in. Tua hong koihna ciang metbawlsak lel in. Pasian hong koih hi ven. Pasian hong koih hi ven. 5000 a ngah pan 5000 mah metbawlsak a, 2000 a ngah pan 2000 mah metbawlsak hi. Tua ahih manin Pasian in hong koihna kikim lo mah ding hi. A tuam tek zong hi ding hi. Ahi zongin Pasian hong koihna ciang, Pasian hong koihna siamna tawh metbawl inla, tua na metbawlna tungtawnin itna ahi Pasian, eite i biak Pasian, itna Pasian tawh kalsuan khawm in ah, nungta khawm in ah, om khawmin i sep i bawlna amah tawh, amah mitsuanin, amah a kiang pan hong pai itna tawh kalsuan khawm hi leng, a cingtak siamna i cih pen i mukhia thei ding hi. I tan ciat a ding Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen.